In de Bond ta eigenlijk pa tur hende di deporte. Nos ta purba stimula tur hende pa move un tiki mas pa bai hasi deporte. Anto asina nos a categorisa diferente doelgroep, diferente edad. Awor aki mi ke papia over di e hendenan grandi, adulto mayor. Nos ta trahando hunto cu ZW Groep, nan tin nan adulto mayor caba cu ta bay e dagopvangennan. Anto einan In de Bond ta bini cu nan sportleider, anto nan ta bay duna movecion. Nos ta purba bay tur e e dagopvangennan pa asina mayoria di e hende grandinan por move. Banda di esey nos ta bezig cu algo nobo awor aki cual ta eigenlijk un beweegserie, un movecion riba video caminda e sportleidersnan nan ta bay move riba video anto nos ta bay publike online, nos ta bay mande pa tur hende, pa tur hende por sinta na cas of na den un grupo nan por voer uit, nan por haci e movicion ey. Dus esey nos ke nos ta haciendo pasobra nos ta ripara cu nos no ta bezig ta pone tur e hende grandinan den movecion, pero algo asina lo por haci un tiki mas facil pa e hende grandinan mira nos haci e movecion, anto nan tambe ta move djis un tiki mas. Banda di esey nos tin nos hendenan cu un beperking disabilita, anto nos ta pone nan move tambe paso nos a ripara cu hopi bia e ta e ta dificil pa un persona cu ta guia nan pa laga nan move paso nan no tin e kennis. In de Bond si tin e kennis anto nos tin e ervaring tambe pa laga nan move, nos sa precies kico si kico no, nan no tin mag di haci, anto asina nos ta yuda por ehempel FKPD tambe. Nos ta bai seka nan, nos ta bai ku nan den awa, nos ta bai kana ku nan, dus diferente aktividat pa laga nan move un tiki mas. Banda di esei nos tin nos hobennan tambe, nos ta hasi hopi pa nos hobennan paso nos ta ègt kere den start them young, kuminsá mas yong posibel. Awor aki nos ta bezig ta yuda e NSO'snan, e naschoolse opvangennan ku aktividat. Nos a laga nan tur bin huntu puntra nan kiko nan ta prefe kiko kiko nan ke di Indebon. Anto asina nos ta traha un schema, anto nos ta bai serka nan of nan ta bin na un luga anto nos ta duna nan moveshon pa tur e edatnan di kuater pa sorry seis pa diesdos aña. Esei ta unu. Banda di esei nos tin weganan eskolar tambe. Esei ta mas deporte. Pasobra nos ke pa nan tambe siña kon nan tin ku deal ku gana i pèrdè. Weganan eskolar awor ki e aña aki ta birando mas grandi. Nos tin no solamente basisscholen pero nos tin voortgezet onderwijs tambe. Nos a hinka un par di deportenan èkstra. Nos tin basket, nos tin vòli. Kual ta nobo e aña aki ta aquathlon. Esei ta korementu plus landamentu. E lo ta hopi great pa kuminsá e aña aki akinan na Boneiru. Anto e ganadónan di e weganan eskolar ta bai interinsular. Esei ta bai ku Boneiru, Aruba ta bin aki na, sorry, Aruba, Kòrsou ta bin Boneiru, Boneiru, Aruba ta bai Kòrsou enzovoorts. Dus ta ègt e tres islanan e ganadó ta bai representá nan isla pa wak ken ta e ganadó di ABC Eilanden. Banda di esei nos tin pa e muchanan siklovia tambe. Siklovia, nan ta kore baiskel, nan riba nan skate nan ta, henter malekon ta liber pa nan desaroya e korimenti di baiskel, pa siña ku na un luga ku mester ta safe pa nan siña kore òf skate, nan por enjoy nan mes. Banda di esei na siklovia nos ta dunando BMX clinics tambe. Esei ta algu ku nos ta nos ta kuminsando kuné. Anto e bedoeling ta ku tur e muchanan ta haña un chèns pa siña kon pa kore baiskel. Nos ta mirando Boneiru ta kresiendo. Anto nos nos ta mirando ku Boneiru ta kresiendo. Anto tin hopi mucha riba baiskel kaba, ta koriendo baiskel for di kas bai skol. Anto nos ke pa tur hende e muchanan pero tambe e hende grandinan pa nan sa ku tin mucha ku ta kore baiskel, nos mester sa e reglanan, e mucha mester ta safe, pero tambe gewoon un basic kon pa kore un baiskel. Dus asina nos ke hasi un manera ku ta un tiki stuur, nos ke siña nan kore baiskel ku BMX. Banda di esei pa e muchanan, Boneiru nos tin hopi laman, anto nos sa e hopi importante ku e muchanan ta siña landa tambe. Awor aki nos ta bezig skolnan, awor aki ta bezig ku 2 bia 45 minuut pa haña gymles. Pero banda di esei nos ke duna nan e oportunidat pa siña landa tambe. Awor aki nos ta bezig ku grupo 5 pa nan bin despues di skol bin siña landa. Anto ku grupo 2 tambe. Dikon, paso hopi bia nos ta ripará ku mas chikitu nan ta, mas miedu nan tin, anto mas fásil e siñamentu di landamentu ta bai, pero tambe bo ta bai ku bo muchanan beach. Anto mas young nan ta, mas safe e mucha ta pa landa. E aktividatnan ku nos ta krea pa nan, no ta pa tur hende. Dus p'esei nos ta purba hasi mas grandi, mas grandi, mas grandi. Awor ku nos bin ku Indebon den bario tambe, esei ta riba djaweps pa tur hende ku ta di e bario ei, di pafó tambe, pero ku nos bai duna aktividat na e momento ei, anto pa tur hende bini, anto haña mas moveshon. Dikon, paso nos a ripará vooral e doelgroep di 18 bai ariba, nos no, e ta un tiki difísil pa haña nan. Anto awor aki e ta laagdrempelig, tur hende por bini, anto e no ta un aktividat ku ta hopi pisá, pero bo mes por hasi pisá manera bo ke. Dus esei ta algu ku nos ta bezig kuné. Banda di esei lastu, nos a ripará ku mucha hòmber ta move mas ku mucha muhé. Dus awor ku nos a bin ku inisiativa nobo ku ta Let's Get Fit pa hende muhé entre 14 pa 27 aña. Nos tin un grupo kaba, anto mas mucha muhé ta bes puntra si nan por join e grupo. Awor ku e ta un pilot programa, pero loke nos bai hasi, nos bai move mas ku nan na kualke manera, e por ta gym, e por ta yoga pa relahá tambe, pero tambe un cooking workshop. Dus e ta gewoon meestal algemene lifestyle pa siña nan riba kiko nan tin ku wak, kiko nan tin ku hasi pa nan tin un lifestyle mas mihó.